Nasei nom le, athiang lou bou Jesu. Achung Jesu. Amen. Jesu min in ka dong. Hallelujah. Tahsa lhagao ka mun. Aleng di ta chu, chu lai lai ki aleng chu na min na mai. Thisan ijat chi la, ni na min sa lou ta chu. Na min hat mo lou ta chu na. Oh, na beng lai jong, na mai lai jong. Min na bu chu hi lou na. Na bu na, chama sa na. Iti chu na. Thim kia je hon chama sa. Ka chi le, tu pa nai chu lai tai pi na u ham ta na. Amai chang pi chu. Chu ko ka na. Ka ta ka kita. Ai cha ko na. Ni ja ni. Ama tu ni ka le ka ta pa mo. Kan tha man lo. Koi ko ma chu. Amang. Amang ka ma na. Kamang a chu ka tu si pa na. Jana te su kha na. Kamang a hang ki na. Ya chu ka chin la kan ki le na ma na e. Tu pa na hoi a chin ya ta la ko na ki na chin ya la na. Tu pa na hoi a chin ya ta ki lo na ke ke le na. Jan lai ta na chin na tu kha tu kha. Ya ta ka mi ka mai ko le ma an ke kha na. Na mai u si ke chu la ta ke ta ke. Iche wa ama ko na. Che ta ka ki la ya mi ka. Ichu ka mo ma. Na la ho na hing ko na ta chu. Ta na mi na tha ne ko ko ti na ni sa. Oh. Ni na na ne ta. Ti tha ta. Ni la ya. Sa ta le ni la mo na che pa de o na pi tha ta. Ta chu na la mo na ta le. Ka tu pa ka ti la na. Ila ai class ka na ne ki pa ya ta ma ni. Kumin lang thang sa Sunday kam. Lungsetna le ngailutna dimset, ingjing ngailu Pakai Pathen. Nasatah in tuni chan geiya jong nangma kouna toh kajana. Nazareth Jesu. Nangma neite tu ka kamei ko, ma kitin na tuni chan geiya nangma kouna toh kipa jing. Loupi sang ka kan ta hi. Ka insung le ka la Tao sila nga jong jao nang tao na jong phat to. Kiboipi ding chu. Tao ni man chai ta chu. Tao na pang to man chai pang ta chu. Ni pi la hon tao na Pathen ko ngai ta. Tunin, Natna ho chu kisei ta. Natna mo. Alia ka hung masa nia chu an ni le kan kan sila na mo. Ha langa an kan ni. Ai doctor langa thi thei thei thi thei chu chu. Ana ne lo chu na thisan lo chu kan. Ana lo a tha ho ho. Akimat phat na ni sa lo ni tha ni ati. Kasan na lo a nam ta. Kasan na ni la ji ji hum ta. Papa la china vitamin hong kila na ki jang sa. An na pe lo an ni sa. So ko mu sa an bai na sa ka mi sa. Na min a na ne ta. Jing Pathen i hou pau hi. Kei chulai jeh hi, ka jipa hi, jep chu, ya nam tau ma. Chijat chu, chi hi, ka dong dong thei na ding. Pathen vahchoina dingin Jesu neite tila jingsan ding. Pathen, jana genthei thei ho khat loupina chang. Amen. Krista jana genthei ho khat loupina chang. Nangho masanga themgao na ka thu le. Tuni na mina kan thi. Jesu deite chu akamu ahive. Jesu deite chu chamna ahijongle, Jesu deite chu hung jong ahung phaloi. Jesu deite hinkho anom e. Jesu deite lungkham aum pouve. Jesu deite hinkho alamdang e. Jesu deite chu ngaidam aneipoi. Jesu deite chu alungmo ahive. Jesu deite chu thu jong athu ahi. Jesu deite hinkho anom pen e. Jesu deite lungkham aum pouve. Jesu deite hinkho alamdang e. Jesu deite hinkho anom pen e. Jesu deite lungkham aum pouve. Jesu deite hinkho alamdang e. Boina ho chu kisei. Tengnoupal District, Sita area. Lo kani le bang pasum lo na, pasa te, itu na, itu na, lo na bang. Iba so so YouTube le ni. Ren sin lo kama. Lam ka lo na kana mo he mo thu lo, kini lo kana. Aja tu sa bang sa kam tham pa la kam ba ka san ka ti ku sa te. Kuma nang hun na na na. Ka ka nang hun na na. Ka le na sa nang July ya tu ken. Ka le ka ka su ku na pa. Ka nu hun ka ki. Amasa uva ding phatthei boh tan. Amen. Pa Gogou le Nu Chongneo, amaho Pathen vahchoi la ngaitah tah in sahpi jal uvin, amaho chunga kipah thu isei uvin, amaho jal a Pathen thangvah u ahi. Tuin taona item ni le thum ho hi ana chedoh utin, hiche kichai teng le Nu Ningneichong in Pathen vahchoi la in sahpi diuva gonsa nom ding kihetsah uvin. Chuna ding ahin Matthew bung 21, chang 22 na a chun, chule tahsan tah a taona a nathum chan u chu abonchan namusoh diu ahi. Pathen in simnau phatthei boh peh hen lang. Taona item dinga kahin deisah chu, lhagao mitlhi hi Pakai koma kithum u hite tuni in. Ajeh chu lhagao mitlhi u hi igalsatnau galvon lah lah a, galvon hatpen, galvon phapen ahi jeh in, taona mitlhi Pathen henga kithum u hite. Anina chun, khat le khat kingailutna inei theina diu hin, kingailutna lhasam in, kiseise, kidemto, kiti ho jouse ngailut umlou jeh hin, ngailutna a ikikan khom theina diu taona Pathen koma chu ngailutna chu ana kithum u hite. Athumna chun, Pathen natohna ding tampi aumtan, chang at ding atamtan, atong ding mi ahomin, hijeh chun Pakai henga, lou neipu henga, natong ding ahin sol theina ding, taona nanei u hitin, lunglut tah in taona nanei u hitin, achaina a, taochaina chu, Pastor Lamchai, Amen. Lou kipa um te, bonchan Pathen henga tao tao. ijakai bol thei, achungnung Pathen. Ka kipah uve, Pakai tuni chan gei ngai, namite, nachate, nalungset ngailutna jal in damna neipeuvin. Ka taona ho nangman neisanpeh uva tuni khon jong mi kijat na maicham bel thei din ka um jal in hallelujah ti ka min theng ka thangvah in ahi. Pakai, nangma lungset panpina jal in ka taona ho nangman neisanpeh ding ahi ti ka mu jal in jong na koma kipa thu kahin sei ahi. Tuni khon jong Pakai ka lou uva, Reverend Doctor Khupkam nge jong aphat mantam te ho in boipi in phat tampi lah in hung thei lou in jongle, tuni khon hin Pakai phat mang dingin nahung kalson thei jal in jong na koma kipa thu kahin sei ahi. Ama nge jong dinpi in lang ngai tia dinga jong tahsa lhagao hal le kipana ka nei theina din, phatthei neiboh uva ka khopna hun chomcha sung na lhagao umpi na ngaichan ka taonau eisanpeh din, hatchungnung Nazareth Jesu Christa min in kahung tao ahi. Tuni ni chungin, taonaite ilahpeh diu pau masangin Pathen vahchoi la khat isahpeh diu tin. Kei hung gel ding doh talouvin, taonaite na ding, Reverend Pu Khupkam in phat hin kilam tin achaina lang minute 10 ham 5 ham in khat ti le ti chu, masanga ana le ti jeh a chu kan hesah inte, tu ngai ni chang khat. Pathen vahchoina dingin, mitlhi pum puma muchi tute, kipah thanom in aga kilou hen ti kahin sang e. Hallelujah. Amen. Pathen loupina chang hen lang. Tuni huna taochamna item makai dinga inneitupa lamkai Pu Deacon, inneitu Pu Thangsei in chanchin te ho eibol ven ahile. Tulai hi jitah mun hi akihung mun beh beh tapon. Hichun kisonna um le kasa, chanchin te ho le ihet le ihet lou toh. Hijeh bana chun dana Pastor Reverend Lamchan a bol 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 in, thani thanga sung te ho bang hi biakin satna vai a kisong ngai le mopotu khat a bol kile. Kei dan takin phat a kimang thei pon, akimang thei pon. Tuni avel a nitah a pauchapna puitu hi dinga deisahna kabol chan thei jikin, deisahna eichan tute ho chungin kakipana avel in kabol pon kit hihen lang. Chun hitabang a phat pha, hun pha, nu le pa tamtah, nitah pauchapna, pauchap khomna mei, meisel teitin, mit lou dinga tong ngai tah a. Nicheng a hung kalson te, ane anam te ho le icha louva, sum le pai amu diu tamtah taisan a. Pathen bel a, Pathen loupina kilat ding le, Pathen a ding thei top sua, ahun man tamtah hung phala tuni teng a hung kalson te ho jouse. I Lalpau Jesu Christa min le leng un ken le chibai kahung bol ahi. Pathen loupina chang hen lang. Phat hi dak 12 le minute 30, 40 ti um vel a chai thei dinga, kon le ken a bol gen tung jin, ti ti chu le hung tung jou lou mai thei kahin. Gen ding hi tamtah in ka ngaito na um a. Naupang cha hi jing le hin le, 62 lam i hung tun to va hile, i kichut le le kivung vung thim ta. Hichun i thugen ding i ngaitona um te ho le, achang le mang jing. Ti vel i lungthim le va kha jou ta lou. Nitah a noipa, hotupa, i president Pu PS Haokip chu, ti ti kimu jing lai le, discipline nei tah a, hoi tah a chu, Pathen thu hoi tah a ngaitha jing jing. Cha le nao te tahsa pha ding, thagau lam le, tahsa lam le. Ngai poimo mama hun avak mat dan te. Akum ho hile 70 plus ta dingin ka gingcha. Ahile, keiho sanga tangval chu bol le um nalai a. A mel le hoi a. Sua um mama jeng a. Hitabang a pa, chi le nam a dinga, kei top sua, hun man tamtah. Hitabang a hin dakah ni chu akile ahile boi mama jeng thei hi. Hitabang a hun dakah ni te hung pedoh thei Pathen a le avah pedoh thei ho bol le hin. Keiho pastor te ho hin kapedoh jou pou kavah kinom a. Achang le, hitabang kikhop khomna hi denomination wise a kikhom khom hitale. Evangelical hem, Baptist hem, Presbyterian hem, ahilou le Revivalist te hem, khat khat program organize bol in ahile, pastor te sese kha jeh le front line hi amau denomination te kha chu sah leng diu. Pastor dang te, evangelist dang te kha chu, kimel he leu le, jeh lam hin chu sah nga chu authorized nei lou ahi va. Hichun pastor dang te va ti ti kha le kison la um mo. Va kikom tu bek lou kha le hin ki um se kai chu. Ajeh chu denomination achom chom in organize abol a conference and fellowship a hem program thupi tah abol le pastor dang ten va ki um nom le le, va kipang nom le le, i denomination khan ei khen jeh a khan, kanom teng teng le le kipang thei lou ahi. Ajeh chu pastor khat kha amau bikin a kikhop u le mi pastor hina dol a khan, evangelist hina dol a khan, jatah mai amau denomination kha amau le, hiti stage lam a thu hi va. Denomination dang hi phat le amau a dinga chu stage ka um be lou va hi se jeh a khan. Jeh a kikong kal khat a la um a ko chom jouse um a. Hile le jeh ta, jeh a ti a hin. Tun a malam a chu front na stage a ti ta, chute ho hi denomination chom chom a kitai khom thei a. Chun kisung lam in ti le um lou vin. Chu na di um na ka hi le. Pastor te, evangelist te, upa te khan malam a hung kijom thei se ta. Iti bol a hi insung khat hi na hi jeh ta, jeh a ti a hin pastor khomna kimang jel se ka le hi. Tunin le, jeh bol a chun hung tai khom in, upa khenkhat, pastor khenkhat chu, mipi nau tah la ka chutna, nom ja de ka chut nopna le chu kichu chu ki um tho va. Ajeh chu, kei vang vang hi, thagau thuphon Pathen in ei vil tha, mi phat tah le, jeh lam hi ka chan lou, ka chut lou ding phat tah le chu hung da in se ka hi. Ajeh chu bang jeh em ti le, anung lam a sound a bang nai ding, ahilou le gal a ve ding khu, kei chu, ka nung a lut poi. Amun tah a khan a kem to ve i kichut man i chan lou ding le chu che lou ding ka ti se a tam jo hi ka hung pang jo ve poi. Hile le, online a chun ka la pang tho se ka. Jeh a hin record bang ki nei pastor Thangneo hin a tam jo pi hin a bol dan in ka mu. Ginum kasa, thupi kasa mama jeng a. Tunin le jeh tah mun a hin, pausapna item hi, loipa, Pa Thangsei ka bol tah le, thupi mong le um chom poi a u. Nangin, la hung kilatna le, vang mama jing ta khenkhat vei. Mipi te thilthouna koma, pausapna item pui le chun pha na, ati in den a. Jeh phat a chun ken le, Pastor Thangneo record a bol hi, hun dang kha le in ka se ka tulai ama le ei na diak deu dan in ka mu. Ai chun hung pang nom lou ten ei ti hem na le ko. Ai chun Pastor Reverend Lamcha ka ba phone a. Ama le hun ti, thil um dan te ko kha ei ba mu sa ka. Ka lung a dam mama jing a. Tuni nu le pa te ho. Kei kipathin bangma pausapna i vah neina ding u hin thupi tamtah le vah gen doh jou pong katin, hat lou le ding lou kom kom a le kihi. Ahin ka lungthim ma ka hung pohdoh tuni jingkah le thagau thuphon Pathen ei vil lhahna thu a ka vah mu chun, tarik 20 September, dah 3 le kim vel a Pathen in ei hung vil lhahna report kha, ka vah et ahile, vah gen lah kit, vah vel sui kit ding poimo kasah khat in i paochat masang un. Hichu ahile, Amos bung 3-na hi ahi. Amos bung 3-na hi chang 6 le chang 7 hi ka vah sim tha masa nom a. Amos bung 3-na chang 6 chang 7. Khopi a launa umlouvin min bengkul amut nai em? Lalpa bol louvin khopi a thilphalou hung um ding ahi em? Chang 7na, diktakin Lalpa Pathen in anasem jolneite kiangin athu hil louvin bangma abol pon a. Pathen in athu isim tah u chu athakin hetchet thei dingin eimanchah peh tahen lang. Hiche hi tarik 20 ni September, dak 3 ni a Pathen in eihung vil phat ni a Bible chang kigen lah a pakhat ahi. Kavat gen nom chu Pathen in anasemte jolneite kianga hin thuguk hi thil khat abol ding le thil khat ahung tung ding le thuguk hi agen lou ngai sek ahem? Pengkul a hin thil khat ahung soh lou, khopi sunga hin thil khat, dan khat, action khat ahung pot ding phat tah le pengkul agilou ngai ahi ham? Hiche pengkul hung kipen chule kiging un, hiche teng atung ta hi kisa uvin, tite ho kha khopi sunga chun hung gingdoh sek ana hi. Jong jouse chule Pathen gon, Pathen in ahung kinsah dungjuia announce thuphon ana um sek ahi golin, eimau le kum 2023 kum ni hung tingto ding ahita. 23 kum bul lama kipat a khan igal le idinmun te ho hi kitah lou in hetlokna ana um tai ti thu ana kihe. Hilele koman atahsan thei poi, koman pom thei dingin le um poi. Manipur pumpi chu jing ula chun bang kiboi thei ding ahi em? Evangelist in kholam in le ana gen gen jing sek ahi jeh thu ahin. Hichun la unaute koudoh un, phai sung hen jeh bou le boina tung ding ahi, gal um ding ahi, ti kha. Pathen in Meitei te le Chief Minister te ho le advisor te lunggel kha Pathen in amu jeh a khan, neokhat achate ho genthei vengvai tah a va um sang khan tin, jeh lam hin hetloksahna ana tung a. Hijeng le le koman jeh kha atahsan thei pouva. Sepai bangja hen ki um a. Hijeh a chun DGP le eimi kihi ngal a, umdan mo. Amaho chun khatvei tou chu boina hung sem in tin tha lama eihung bol in tale le. DGP chu eimi te mama hung hile. Paopin ma hung lou mo. Ama hi lai tah kha hi. Ale DGP bang order so le chomlou kal in. Dakal 4 dakal 5 tabang chu gal um le le tu thip man ding ti kha mi kinepna le chu. Minister le bangja ni um tho ba. Bol thei bangja secretary le le eimi thingtang mite abik takin ei Kuki chate chu adim in aki um a. Order so thei ding le tamtah ki um tho ba. Jeh khan koima lunggel kha tahsanna um thei lou ahi chu. Gal um le le thunei le nei ki um a. Tuk thip ding kom ti kha hi. Sepai te hung chalai in tin, state force te hung mang in tin, koima toh ti ding pon a. Hitabang chu Manipur a thil soh thei poi ti kha lunggel ale nei u hi. Hile le, atah tah kha hung tun phat a khan ko DGP um talou, minister um talou. Ileng o kithi gam tabang. Jeh bou khan Pathen in thu ala gen lou kha tahsanna ala kinei lou kha. Mi thakhat in amit ahung vah jep a. Ale jeh nunga chun thu ahung tung jel, ahung tung jel a. Lalpa Pathen in ana sem jolneite kiangin thuguh hil louvin bangma abol poi ati chu. Thuguh kha eiho kianga hung tung sek ahi chu. Hile le, jeh thuguh hung tunna chu ahile. Elbai te, Pengsul te, genthei chata te, kikholna mun a chun jeh thuguh chu hung tung ding a chu qualify lou ahi chu mo. Ajeh chu, jeh tah khen, neonu te ho loi umna, i vak simona hilou in. Ahi chun, evangelist Chingkhulam te ho, Kol te ho le angaito te ho mun a hin. Hitak um le musit um tak mai dinmun ana ding. Jeh tah a chun Pathen thu hung pot ngai ding. Nazareth a chun, thilpha apeng ngai hen ti jolnei ten ana gen bou lou khan. Jeh tah a, nu ma hen thilpha thu, Pathen thu pot hen am ti bou lou tabang dan a um a. Hile le, i um to to ta ma. I mi do le i mu ta ma. I mu jou le mo le. Ko Guru ahi, Lord Shiva ahi, ti hi ki um kit ta. Hiti bou a khan atam tahsan louna le boina ala um jingin, chun denomination lam a le bang hung bol ta hung kan, hi la bou hung um ta. Chun Pathen thu hi bang hem ti hi, Khol dit dit lou ma khan, ami kha i va et phat tah le, Pathen thu akimu ngai poi. Hichun Pathen thu Bible va sim itin, Jesu le khovel le lai ana gen a. Pathen thu chu ahol u, hinna ding le ahol u, ama u, alah u, ama um nga, le ama tahsan lou u mo. Genesis kipat a Revelation tin a chu Jesu chanchin kigen ahi chu. Le bangzat jolnei masate, thempu te, Juda ten ala hol u, Jesu Christa hung pen ni thu le gen lou gen um a. Hilele ahung kisak a hun ahung tung phat a akilom bek bek u. Pathen chapa chu Canaan kong a peng ding kiti chu, melmate chu gen a oithop tava ahi chu mo. Oithop tava ahi chu a. Keu kou chu mo khun pa khat kom khat um in tin, conduct ahung bol in Meitei pa hung mang ahile ken le. Mani Meitei pao lam ma thang kati, ka phok man ahi chu. Ei pao gen thang kati. I lungthim i thisan u chu i bang ti ding hem. Pathen gon chu hile le, ala kihet them sah lou jeh a i mel va dan a mo. Meitei te kha a pao nasan kha le kingai nom nom a ta chu. Ye ko ti khan. Ele gingtute khan ahile chu, Pathen in amelmate chu Philistine te le Israel te ala kidou lai khan le chu Pathen chu gal ni chu ahi tho kit a. Chun Pathen in ala panpi lou te chu alosam chu hisa ahi ta. Ale jeni tarik 20 ni hi thuphon alumna hi kingailu uvin kihepi uvin ti ala pang chu. Kihepi uvin. Kihepi ka ngaina jeh kei le khovel a hin mangthai te ding a hung kahi ti ho mo. Jeh ban kit a chun kingailutna kihepina mun a chun kei ka um hi ti chu. Kihepina la nei u, kingainatna, kingailutna la nei u le kei hi la chun ka um seng hi ati chu. Tuni hin kingailutna, kihepina jeh a jeh tah hung khom hi ti akichen jeh in Pathen loupina chang hen lang. Nute jijat, pate jijat ho hi Chinkholam ngailutna jeh ahi poi, ahilou le ama kaphung kacha hina jeh ahi poi, jeh tah hin Pathen ama a hung kichai hoi jeh a chun, Pathen thu hung tunna mun tia ngainatna jeh a hung taikhom ahi uva. Amihem ho le amihem jana hi jou louvin. Jeh a chun, Pathen in atundin te ho, Jerusalem a chaihoina alut ni bang kha, sabiltung kati sek u keiho pao mo. Sangan le iti uva mo, donkey. Jeh khan Lalpa Jesu Christa akichut pet a khan, koman sangan kha pon le pha pon tin pahcha le pe ngai lou chu. Ama kon nasem ahi uva mo, thil pu bou chu. Hile le achunga khan Jesu Christa kichut jeh khan, a Jesu jal a khan sangan khat achai ui chu. Pon apha uva, pahcha atheh kum um dan chu, imu lou vang a chun, pastor khat in thu gen le, amun a um gol hung gen doh gol a chun. Chun, pahcha ho le the mai thei mo, bang bang le pe mai thei le le, Lalpa Jesu achut jeh a chu lam. Tule jeh tah a hin, JMTI mun a hin, Evangelist Singkhulam le Thanglensei te ho, Thangsei, Pastor Pauneo, chutah le adang dang te ho, Pathen amatchat jeh a chun, Pathen jal a chun, in ji ti le kisa jou ta. A Chinkholam kipe hilou a chu lam. Building le hung kisa jou ta. Chuna le hoi tah tah hung jou gam ta. Bang jeh, nang le kei in Pathen kouna i va he uva. 100 200 cha hile 1000 2000 cha i va pe teu khu ama pe hilou vin Pathen in pe jo. Pathen loupina chang hen lang. Jeni bang chu Jesu Christa chai hen na bang khat chu koman da sangan kiti chu pahcha ngai lou mo. Choi hoi ngai lou le Jesu jal ahi. Tunin le Lalpa Jesu Christa in rapture ni le hung tung tai ti tarik 20 ni khan ala gen phat la gen a pang a. Rapture Christa hung kit na ding ni le anai tai. Jeh a chun la namu tung ding ding a PS ho kipe ka tun doh hi ti le thu chan hung po da hi chu. Hile le jeh kha corruption a thu kigen toh hi ding in kikoi um ahi chu. Theng tak ti ding lou. Ama bou chu Pathen in jeh tah a Mose ni a hung gen thu hung tung ding a um phat tah le ka jolnei te mang a keima thu ka gen sek ahi ati chu. Ahung tung ding te kha Pathen amu jeh in. Jeh a chun ahung tung ding hung kigen phat tah le Tu chunga Christmas nom takin jia tak hile amang u, jia tak jia jia ten le, YouTube in akimu, thanom um mama jeng a, lungdam um le kasa amang te kami vangpha hi ti le kagen nom a. Ahinla khenkhat te ho chun demna le gen mai ti, khovel hi koima gen phat chan jou kium lou ahi. Pathen chapa jeng le demset um ahi chu la. Ai, ama adem dan dan ho bang kha chu chu, amusit u chu la carpentry, mistri chapa ahi chu ama chu. Apa edu le mistri mai mai chu. Ale jia cha chu bangti Pathen cha hithei them ahi ti va thilmak abol lai le tahsan pouva. Bang abol lai le apa kha toh avak en det u, a insung a family edu le simmo ahi chu. Athu la lou ahi. Ahinla, anungjuite khat ahechen u. Peter te, Johan te, Mathai te, chutah le adang dang te ho khat, anungjuite 12 te khat ahechen u. Ahechen bet set set jeh u khan, asum holnau, angam a diu, sum le pai aholnau, karbar ti ti. Jo, atha soh u ajui u chu. Atha soh u ajui le mi neh kivat talou, don kivat talou, damlou ti la um talou, mo. Ahung damlou thim le Jesu toh kitonna na na chu chu adamlou bang, dam jeng. Peter tarpinu bang, ajinu bang kha chu damlou khosik um ahi. Jesu alut ahile, akhosik aphoh le, adam a, Jesu le anungjuite a ding, adon diu neh diu abolpeh jing ahi chu. Hichu ama toh kivop te, ama toh kalson jing te kha atahsan pou ti kha ivah mu jing in le. Pathen loupina chan hen lang. Hitobang a chun, thu hi tarik 20 ni ana tung pen khan kingainauvin, kihepi uvin ati chu. Korinth lekhathot khat isim ahile, Thadou pao chu bang bol ahi dem chu kahepon. Korinth thot khatna, paksim inte, tu chu kavah gel ding kin. Thot khatna bung 7 chang 24. Thot khatna bung 7 chang 24. Sopite ho, kou hileu chun le, kouva la um laitah u la dinmun u khan Pathen a chun um jing tauvin. Pathen a thu isim tau chu athakin eimaljol peh hen lang. Hia tah kavah gel nom pen chu kihepi uvin, kingailu uvin, kingaina uvin. Kingainatna kihepina chun kei ka um hi, ati chu. Tuni ama umpi hi apoimo pen ahi mo. Chutile tarik 20 ni thusoh kha ivah ngaito hile, kingailu uvin lang kihepi uvin, ati ala gen a. Atahsan lou te dinga chun Amos bung 3, chang 3 kipat 11 hi eila peh ahi. Hia lai tah a chun thugen lok kiti Pathen in amite thil hung tung ding, pengkul hung gih kiti chu, thil khat hung tung ding tai ti kisah lou ding a ging ahi golin, la keng u thu kigen ahi, ti hi atahsan lou te dinga suhphatna ana hi. Ahile jeh a hin kingailu uvin, kihepi uvin ati hi, hepina masa ala bei jeh a chun Laodikea kochom te bang kha, la hepina masa kha la mat soh tah jeh in, alum la hi, avot la hi, kikoi, kihechen in mo. La thangnoi tunna pa la doh kit ding kahi, tung chon ding kahi ati chu. Ahile tuni hin, vak het bailam pen a ken kala mun tin le, atamjo le kala gen kha thim ta. Bang ham kiti le, nu le pa hinkho hi kingailutna, kihepi, kidoi jeh a ala kichen kihi chu. Pastor ten thutep eila neisah u. Thina ahilou ngal chun eikhen kihen, kiti chu. Kichen hi thutep. Ahi jeh a tha nga tha gup kum khat hung hile, khatvei le kagen kha tabang a, love is blind iti ma. Lungset hepina chu mitthum iti ma. Kingainat phet a chun kimu lou vai chu mo. Mitthum iti ma. Hia chun, marriage open the eyes ahung ti kit u. Kichenna chun mit ahung hi vat ta chu. Pasal pa dinmun le ahung hedoh ta, numei nu dinmun le ahung hedoh ta. Ahung hedoh phat tah ule, akingai dan dan u kha, anu te, apa te uvin, a unau te uvin, jepa khat toh kicheng kit uvin, ahilou le jenu khat toh kicheng kit uvin ti kha, gen gen jeng u hile ama mi kha, kingaina mama. Kicheng ahi hita jeh u chun, tha li tha nga kum khat kum ni jou a, cha nei jou nung tin ale, kikhen kit kium ahi chu mo. Cha neilou, cha nei masang kikhen le kium a, cha nei jou nung a kikhen le kium kit ahi chu. Bang jeh a hi dem, iti hi, la khol kha uvem. Tuni hin. Ajeh chu bang jeh ham ti. Akichen nikho uva, athutem u le, ala kingainat nau, a akihepina khu ahetmil jeh u chu. Tule nu le pa hung kikhen theina chu bang jeh em, jeh khat va geldoh ko hi, o, kei hi agilou jo kahi, mo. Kala lungset dan, kala hepina kha jeh teng kala ngaina jeh kakijenpi hi ve. Pasal in le jeh kha gen ding, numei le jeh kha agen ahile tu kikhen ngailou ahi chu. Jeh koma chun Christa toh kicheng, eiho hi Christa a kouchom te hi toh, Christa toh kicheng hite ihiu, akicheng te le ihiu. Jeh chun Nicky Cruz apen thah a khan numei khat in akianga thu ala gen chu, thu jo ding ala got ahile, Nicky Cruz kha mi gang leader ala hi jeh a khan ama kha toltha kiti phoksa lou ahi chu. Hijeh le ama khan Pathen Chapa Jesu Christa touna le Pathen Chapa Jesu Christa ahung muchen phat a khan, thepna nupi khat, nunah khat in le ajou tapoi, kei Christa toh kicheng katai ati pei chu la. Pathen loupina chang hen lang. Christa toh kicheng ahi tah jeh a chun ama hin, Christa thu bep a chun hinkho amat tah jeh a chun atom vel a kigen te kha aman thu la talou ahi. Solchah Paul in le Jesu Christa amuchen tah jeh a khan ama khan thil dang kha, governor khat, lekha them lam a le them, Gamaliel kengbul a sel le, mo, Juda te lam a le Benjamin phung a peng, hijeh chun Juda te lam a le dan het a le athem pen ala hi chu. Hilele Damascus kho alut ding kon a khan Pathen Chapa Jesu Christa khan vagin akho ta chu. Akimupi le. Athal a chu ye, Lalpa kon hen ati. Jeh khan bang gen tam. La sugenthei jing Jesu kahi ati chu. Solchah Paul in Jesu jep khalou, vo khalou ahi chu. Mo. Ahi jeh a Jesu tahsan a gingtute asoisak kha Lalpa Jesu Christa khan la sugenthei Jesu kahi ati chu mo. Nanga dingin sutna thik jun sui chu ana talou ati chu. Jesu, gingtute i engbol a, i houset a, simmo noise i vah bol a, ahilou le houbung te ho i engbol kha ga. Pastor te, evangelist te, nunao tang hi jeng le le, Pathen a kimuchen te, va got kha, va engbol kha kiti chu, Jesu na asaphai ti le mu ding ahi. Tuni hin Jesu a ding a chun, nang le kei i ding chet a. Kingailu uvin, kihepi un ti hi, bang jeh a kikhen kha sek i ven ti le. Kouna, Pathen kouna kha, i hetmil sek jing u chu. Khovel nopna te, ahilou, thil chom chom te hung got phat le. Kei le mihem kahi, kei le tamveipi cha kha. Tamveipi ka ngaitona le backslide um thei, um jing. Hilele thubul Paul in Corinth mite kiang a la gen bul in, kou la um lai u Pathen a chun ding det jing u. Tun le, jeh tah a hin Pathen thu nasatah mai ahung tung a, chun nam sepai te bep hilou va, politics leader te ho le, chun Pathen thu jeh ding ahi ti kha, vak jui jeng ding kha, mihem thu jui dan in i vak kikoi kha jeh u i la u problem, boina ala tung jek jek sek ahi nalai a. Bang jeh ham ti kingainatna ala um lou jeh ahi. Kingainatna in thil phalou jouse le alephu a, kingainatna chun kosolna le angaidam jou va. Tuni hin i la u, loi ka pu bang le hepina ala dim jeh in, ama testimony YouTube ho ka vak en lai chun, jeh bou le nam sepai leader ding a le, ala um le ahi ding pon. Pathen mi, Pathen a kinepna mi ala hi jeh a khan, Pathen kouna hung chang in, automatic tah mai a Pathen in nama ding ala tun ding ahi ti ama testimony ka pat le, ka vak mu loupi ka sa, Pathen loupina chang hen lang. Jeh a chun tu hi rapture nikho le nai tan thu hi hung kithang jing jel ding ahi. Pathen thu hi bang bol hi em ti hi. Kingailutna ati pen, kihepina hi, jeh tah a GMFDI mun hi. Hepina jeh a jeh kitung ding ahi ti le i hetsa u ahi. Bang jeh in em i ti le, naocha gate bep hilou vin, apeng sol, chutah le, apeng suksat ti dai ti, khomu lou, ahilou le, neh le don ding le hethei lou khop te ho, thei le thei lou pa. Hepina jeh a akikaitona jeh lunggel, hepina, alungchang pen kha. In nei mu ti dai ti ve mo. Jeh chu, jeh hepina jeh a khan, jeh hepina kha Pathen in amu jeh in, jeh bol a pengsol ti tin, ahilou le hahsa te ho enkol a vak um nalai tah hin, Pathen lungthim a vak sukha jeh a chun, Pathen in kiponna le akenga thu tunga akoi ahi ti tahsan thei ahi ti kavang mu jeh in Pathen avel in loupina chan hen lang. Hijeh jeh tah a chun kingailu uvin kihepi uvin ti tarik 20 ni September tarik, date 3 vel a thuphon ana um khan ana gen ahi. Satan nou le Pathen nou le tukop thei pon lang ana ti kit na mo. Satan nou le Pathen nou le la tukop thei lou diu ahi ti hi. Hijeh a chun, hijeh hi Satan hi apil thou a, hijeh a chun, chingthei tah in eibol phat tah le pastor te le kipuk thei, evangelist te le kipuk thei. Kou le Pathen a mitvatna diktah ala neilou te, ala nei te tengin le Satan hin, Jacob in ana gen, eima nopna lama hi Satan in eithem khen chitah chule ama nung ala kijui kha sek hi ati hi. Hijeh a chun chingthei hitiuvin Pathen thu hi, hijeh tah a thuphon ala um pen hi eihon damna lou maimai in gel pou hitiuvin, i lhagao huhdohna ding le tahsa lam sochatna dinga hung tung ahi ti ipom diu kagen nom in ahi. Ajeh chu bang jeh inem itile, tamveipi ingaitha tauva, pastor bang jan ingaitha tauva, evangelist te ho le, lekha them tahtah te ho le, politician te tahtah hi, hiche platform mangin thu agen thou tauva. Hijeh a chun, athem pen in le agen a, amol pen in le agen a, hichun hiche platform hi Pathen malsomna akidong a, ahung ngaitha te ho le, ache jing te ho le, mi vangpha hi ti kavah gen nom in ahi. Hijeh chun ipaochatna masat pen u hin, kingailutna, kihepina, chutah le Pathen in ikimu thu atem te ho hi, mihem ngaidan ahipon, ama kipong jet a agen ahi ti hi, Pathen kengin kingailutna nei thei dinga, kihepina nei thei dinga hin, dan le hun vop tun paochatna item khat a khan apong ta. Hichun nei kit le ven ti kagen nom a, masa hichun paochatna item masapen a chun Pathen in kingailu ding le kihepi a, ama na sem ding le khat le khat kisupport to a, thep le chap chom chom hung tung ding te ho. Keima kathengtho bol in la thengtho ipi kha, tarik 21 ni December ni le chu agen a jeh next step in gen khom tai tiuvin. Tuni hin atahsan lou te bangja hin um ten. Pathen in ahung tung ding aum phat tah le, amite mangcha agen lok sek hi, ti hi ipom ding u poimo kasa. Tun khenkhat in, Pathen in jolneite manga thu agen sek hi, hijeh a chun tui mihem sunga alut in agen ngai poi ti loi le aum kit thou bou ma. Hiche kikongkal a hin le hethem ding apoimo. Pathen bangkim bol thei hi, ajolneite le mangcha thei a, amihem a le valut a le vagen thei le, anop le gen thei ahi. Eima songtona le eima tena limit a chun ikoi le, Bible a chun isim ahile, Pathen jepa sunga khat alut in, Pathen jenu sunga khat alut in thu agen hi chu Bible a chun aum poi mo. Hijeh a le Pathen a dinga chun jani le tuni le hung kit a le kikhel tep le lou, Pathen in bangkim bol thei jeh a chun thingphung le mangcha apao thei a mo. Ahilou le ganchate manga le pao thei ahi chu. Bang jeh a em itile, thingphung le pao thei thou ahi chu. Gancha le pao thei thou, Pathen in gen thei ahi chu. Chutile mihem a le lut a Pathen chun bangtin gen mo le, ama chu bangkim bol thei chu lam. Hiche kikongkal a hin le kinelna, hetthem louna hung peng kit in. Satan hi apil a, thutak chanve, dik, adik a chu Bible a chun, hiche tak sung khan ama jeh gen ti chu vah phet a vah mu ding chu vah um sam lou. Hiche kha matcha ahi chu. Amatcha phat a chun, chapa pa Robert a chu Pathen lutna ngai lou ding ahi. Mo, Bible a um lou ve, hiche chu, thu chu mai ti ka um phat a. Hetna sang deu, hetna them deu te chun le, ahinna in confirm a vah bol lou hile. Hichu eimau limitation, eikho hetna, hetna teng a chu um thei ahi chu. Hijeh a le Pathen hetna chu, Pathen in nang lunggel, kei lunggel kibang lou ahi ti chu. Eiho lunggel, ama lunggel kibang lou vin ti. Aman bol kati pa chu mihem a dinga chun kilom lou tamtah tah abol hi chu la. Hijeh a chun Pathen ama ngai a um a, ama aso ngai hi ti hi apom thei te mi vangpha hi ti ka vah gen nom ahi. Tunin apom thei ten thu hung kigen phat tah le i kipah u, i khut i vah bet phat tah le, aching athem te chun numei mol te ho cha khu athem jou ta ti loi le man chu mo. Ahin Jesun ala gen kit khat um chu, apa chu ba. Lalpa, la thu hi numei naupang le mimol te kinga la gen sik jikin ka kipah hi ti chu. Khovel a Jesu len lai le ala um lou kilou a chu la. Ala um ahi chu. Jeh hun lai kha, lekha thiam tak tak te ho le educated bangzat um te ho kiang kha thu gen lou vin. Eiho bula nu mol pa mol va ti tin kisim mo nai lou mo. Jeh kha chun, kiang a chun Pathen in thu ala gen ahi chu. Amaho kiang a Pathen in thu ala gen phat tah le aching athem te khan tahsan ngai sek talou ahi chu na. Atahsan lou phat tah le Pathen thu kisel sek ta. Koi bol hem tile, khovel pathen Satan in abol ahi chu. Korinth nina bung 4 kha isim ahile, solchah Paul ahi ti gen chu. Chanchinpha kagen u, Pathen thu kagen hi nangmau a hin akilat lou ahile, jeh khovel Pathen in nalungthim u chu asuhthum peh ahi ti chu. Hoi kasa mama jeng a. Ajeh chu Pathen thu eia hin ahung gadoh lou ahile, khovel Pathen chun eimusah lou ahi chu. Ajeh chu asuhthum peh ahi ati chu. Khovel Pathen ti phat le Diabol, Satan in. Pathen thu ingaitha, eichom thei ding le eisuhat thei ding pen kha, ahilou lam a divert eibol peh kha, ei support thei le, eisuhing thei ding kha aman tut thip sek a chu lam. Jeh chu ama kisat lelna chu, melmapa Satan kisat lelna hi. Hichun Pathen a dinga ihun u le iphat teho, cross thu chu mangthai te dinga ngolna ahi ati bol a chun, GMFDI a, kache te hi khenkhat in, mingol loi le eigen kha le maithei mo. Hichun akhoh he dinga le eibol lou. Hichun, kithem thadan le eikoi le um ahiu ti hi, nang le le heu. Ken le kahe hi. Hilele, Pathen thu chu paochap jing koma, dongte le suite chun ahina, amit u avah a amu chen thei seh uhi. Tunin eiho chu ihiu le, Pathen jal a chun thagau mitvatna ivat nei a, nang kha KBC nahi, nang kha ECA te nahi, ahilou le nang Presbytery, nang Revival te nahi, kiti chom lou va. Jeh tah un ahin, pastor te le jeh lam ahin, alunglut te sese va um khom, evangelist te le kium khom. Jeh bana chun, nute ho le jeh bana chun, hoitah denomination jeh le, van gam a chun denomination um ahilou jeh a khan. Jeh hethem thei te khan, jeh tah a Pathen thuphon te ho ngai khom u, jeh a chun loupi kasa, avel in Pathen loupina chang hen lang. Paochapna vat nei ding hiu va, item ni ve le paochapna kinei le kati, pu chu akina le hile. Jeh jeh a chun, ileng mun la le vasa khel talou vin mo. Kingailutna dan le la dui tel um kha ka le kha, ala hol in la tivin, khong pu lam te ti ding em, lamkai te khan. Tun le sak ding a poimo le susak thei thu ahi. I thupi uva chun ahile, tarik 20 ni thupi hi ka remind kit thu hi. Jeh ni chun kingailu uvin kihepi uvin. Kingailutnan kei ka um hi mo. La kingailut u la kihepi u. Insung a le kihepi te insung hin bu mai chu mo. Nu le pan le kihepi tak mai a um khom te chu anom a. Cha le nao te le nu le pa hepina jeh a, ken ka la gen sek chu, ka chate tu hi, nungah tangval ti tin ji nei pasal nei bang, ji nei chu mai bu pasal nei, khat teng chu bang ma, chate ka la gen na chu, leilung se tu, ka pa lei hepi uva, na pa lei hepi uva le, lekha la them ding u, jeh kha la poimo ding u, ti chu lei hepina suhna hi, ka thugel lam a ding chu le, la school kai lam u le, la biakin kikhop u hi, ahi tak a regular a themna la nei ding u, Pathen la ngai ding u chu lei lungsetna ken ka la ding, ken le nang u ka lungset le nang u dei ka bolpeh ding ti hi, ka la hina la hi sek a. Chu kei lei lungset u le, nu le lungset, kei lei lungset jeh le bol ding ti ka la gen bol in. Kingainatna hin, kibol to ka bol chu. Kingainatna umlou ahile, thukhel, thupengphel. Chu kitohna umlou, damna umlou, dik kisahna ngon a hinkho kimang sek jeh in, insung u te tuni hung tai khom te jouse i family te ho a ding le, insung a kingailutna, kihepina apoimo a. Hichu i houbung lah a le kihepina apoimo a. GMFDI mun a hin le, kihepina member, executive member ti ta hi ti, board member le um mai thei hi. Jou a chu le kingailutna, kihepina hi, a in tin a toh, a houbung tin a toh, jeh tak, GMFDI mun a toh. Kingailutna le kihepina hin i musit uva, I la ko Pathen um jing na dingin i leng un pausapna nei tiuvin, je pausapna eisopeh ding Pastor Jangsei mo. Pastor Jangsei pausapna khatvei pan atoh dingin, abanin item khat na kit ding ahiuva, tun i thei dan cheh un pausapna nei ta diu le. Ngailutna khom tah a, eingailu uva, ka Pathen. Pathenu nei jel amin ka thangvah e. Chonset a mangthai dinga ka um lai uva, van loupina le lalna jouse nahin dalha. Leiba lam le Gethsemane le Calvary a ka ding uva, nahin pumpi thisan kai chan chun a Pakai ka ding uva, nei hung hol jeh uvin ka kipah uvin namin ka thangvah. Tuna nachate, chulai muna, khomho khat le khat kingailut uva Pakai, khat le khat kihepi to them dingin ka tao kit in ahi. Pakai, ngailutna chate le be be na ka lhasam jing in ahi Pakai. Ka mangthai ngai le ka lhasam jing tauve. Nupa kikal a kingailutna dai jeh, insung kingailutna dai thei jeh Pakai, chule nanga kona ngailutna dihtah chu nachate la nangman athah tah Pakai nangman neipe kit diuvin nakou ka tao ahi. Tuna nasoh kona ka tao Pakai, nangma tahsan chate Pakai, it to, kingailut to, kihepi to, them to kit dingin Israel nam ho jouse nalungsetna, nangman ngailutna nei kangtom jeng diuvin ka tao ahi. Ngailutna jal a chulai muna nei diu ahi jeh in namin ka thangvah ahi. Tuna nachate ho jouse khat le khat, tuna kipat a thah beh a Pakai, ka insung, kaji kacha, kanu kapa, ahilou le Pakai houbung mite, member ho jong khat chan chan ngailutna thah tah a nangman neipe kit tauvin tin kipa thu seiyin, Huhhingpu Jesu min in ka tao ahi. Amen. Kingailut kihepina hin thil jouse aleikhu a, gitlou bol iti le hepina lut ahile kibol jing. Hepina jeh a thil phalou te ho hile kingaisang thei. Nu le pa thugen le inu ihepi a, ipa ihepi ahile thil phalou kihaisang thei bep ahi. Hichu hepina bep a Pathen chapa le eihepina le jeh khan thi tenga thu jom in Philippi ziak in ala gen a, mihem bang a um chu, Pathen um a um chu athalel poi, mihem a hung kisem a, thi tenga thu jom um ahi ti kha Philippi te kiang a Paul in ala gen got in, tuni hin kihepina jeh a hitin tung ihi pa, Pathen avel a loupina chang hen lang. Hichun Tarik 21 December 2024, dak 7 PM a khan thuphon khat ala tung kit a. Kihepina kha tarik 20 ni khat ala tung. Eiho hi dan a kha abung a chang ka vak sim tha tapoi, Rom bung 6 chang 14 kha ka vak en ula, ka vak confirm nom a. Rom bung 6 chang 14 chun hitin ana gen a. Gitlou chun nangma chunga thu nei talou ding ahi, dan noi um nahi tapouva, hepina noi um nahi jo tauhi. Pathen in athu isim phat a thading in eimanjou peh hen lang. Dan noi akiti phat tah le, dan hi agilou tai ti vak hetsah in mai mai kikoi bou a mo. Dan chu ihuhdam na diu hilou ahi chu. Hijeh a chun dan kha gitlou kihetna abou a. Hichun, hiche gitlou kihetna bep a hinkho bang a dan noi a kha um ihi tapoi. Haisan te ihi, Pathen chate ihi ta. Gitlou chun achung un thu nei tapoi. Hichun ti ana gen ahi. Hiche dungjui tah mai chun hepina noi a um jo ihi ti kha i vak vel gen kit u ahi jo. Tarik 21 December ni a khan dak 7 khan thuphon khat ala tung kit kha record tung jeh chun ken ka vak ladoh son kit a. Ka ladoh son chu bang ham iti le, Rom bung 8 chang 8 na kha ka vak sim tha nom a. Rom bung 8 chang 8 na chun pauchapna item hi vak khat hi pauchapna nei kit ding hi vak i hun, ahun in chol thu kit. Rom bung 8 chang 18 jo kahi. Tulai thopnate hi tununga loupina ichan diu eimau chunga hung kilang dingte chu toh tekhin khavin kangaipoi. Pathen athu isim thah chu thakin iman jo pe kin lang. Tulai a i dan noiya i kisem u chun kigotna, ki-engbolna, gingtute le gingtute le kisoisa gam ta. Chomkhat lai khan pastor te ho vang vang khan chu khenkhat chu dan noiya i koi jeh u khan a service ho le ki resign sah le um a, chutah le a service u terminate kibol le um a, jeh bana chun warning kibol le ala um a. Hiti teng a chun ala hi. Hile kigen kit in ahile chu, keima la ka pasal khat ala gen khat um ahi chu. Bang hem iti le, mihem thu ka gen, mihem thu mang pong ka tin, Pathen thu mang ding ka hi, Bible chang ka pao hi. Kisudihna ding ala kibol te ho kha, bangma khat ala ngailou jeh in ala gen khat le lou ba. Le tuni hin, thopna iti pa hi, Pathen mina i thopna te, vijing ni le kipaman i mu diu ho ka te, hin kamin, ka gel poi ti hi December tarik 21 ni khan, athuphonna lah khan ala pang ni chu. Hikha ala ngaithatute khan hechen ding uva. Gingtute hi soiselna la tuh un, haksatna la tuh un. Hilele kamin in la tho ham ham a pangtute chun jing ni le kipaman la mu diu ho chu toh tekhin kamei poi ti ala gen a. Jeh a chun bang agen be kit em tile, peunel chunga insa toh songpi chunga insa le ala gen pai chu. Tuni i ginnau hi, taksanna i ginnau hi poimo kasa mama jing a. Ginna iti taksanna, sapten faith atiu, ginna, taksanna hi hoitah kipat a hung kon ahi ti hi la hekha uvem, nute ho, pate ho, i ngaito na bang e ti. Ginna hi, taksanna hi hoi hung kipan ahi em? Pathen Lhagao a kon a. Pathen Lhagao a kon a mo. Adang la la bang gen thei diu vem? Taksanna hi hoi hung kipan ahi em? Ka vak gen jing sangin ken le ka vak gen thei jou pon. Bible Rom bung 10. Ka vak sim tan ka. Oh, hi kha i chaina ding u ahi tai. He mama ding hi. Rom bung 10 chang 17. Nute khat i vak sim thah peh ti mu. A fel pen ti ti han, a mu masa pen in. Kipa mai. Ati di. Taksanna, ginna chu hoi hung kipan hem ti le, Pathen thu ina khang u i het u hi mo. Thu i het nau chu, ahung kipatna chu, i ginnau hung potna chu. Rom bung 10 chang 17 chun. Het a kipat in ginna chu um a, het hi chu Pathen thu ahi, ati chu kei Bible a hin le mo. Pathen thu hi diktah, Pathen aw, Pathen thu i het i ginna chu le thei. Mo. Story dang dang i vak het a, chanchin dang dang i vak het ahile chu i ginna hi dengdel thei chu. Hichu ginna, taksanna hi, esana dingin, sapten faith in action ati uva, ginna nasep. Hichun, dil kenga, Bethesda dil kenga, Lhagao in, twi kha hung chol ling phat tah le. Hijeh chun, achong lut masasa kha, damsel ahi chu. Pasal khat hi kum tamtah hi damlou a kijam. Twi kha Lhagao in ahung chol phul phat tah le, achop lut le dam ding ahi chu. Hile ama kha achang a tha neilou ahi chu. Tha neilou a kichom lut jou lou ahi jeh khan adang ho kha min asut lut nau le vasep lut mai thei, akichom lut mai thei. Ama kha jeh kha hithei lou jeh, sot a la kijam kha. Jesu ava tun phat tah khan. Damthei ana um e ti kha mu phat tah khan. La kijamna, la phe kha jel doh hen lang dim che ta ati chu. Ei loi kile chu chu kidam nailou bang kati tho a phe ka jel ding em kiti mai thei chu mo. Hile le ama khan Pathen aw Jesu thugen kha amat jeh le ataksan jeh khan action. Ama le akipan a, aphe kha jel a ding a che ding ahi chu. Ginna nasep ahi chu hi kha. Ginna. Ataksan jeh kha. Taksan lou te kile chu. Amel chu imu pu bang bul. ahi chu ihe ding poi le le. Eiloi ala gin tasan te kile chu. Kihat masan tin, thou thei ding kun te an le kine ta ding in tin kihung ha le phe chu kijil in tin kiche te chu mo. Ajeh chu le kibol nailou va. Ding in le phe kijil che tan kiti chu, mingol thugen bang chu la mo le. Va kichan te mu ahon ta ka nang hi le chu la thou na diu, la ding na diu. Tahsan um thei lou thil ahi chu. Hile le ama khan, atahsan behseh jeh khan, akipan ahile, kipan jeng, ding ache jeng, adam hi jeng ahi chu. Mo, Pathen loupina chang hen la. Tun le, eiho le, igin nau chu, yeta ka Pathen thu, Pastor Thangneo hin record a koi kipa mu sok ding ahi. Ma hi, yeta GMFDI muna. Invitation eina bol masa pen le, chutah le, Pastor te laka, eina share masa pen pakhat in ana um a. Ama hin record a bul a, kei le jita hi chan la ka la hi chu. Ji ka chan la te ho kha, ken record le ka la bol chom lou se kha ama khan khat reminding bol a. Thagau chan dan kha ji bol le te, ka min a hung ji ka kei a chan ni kha man hoi ta record hung bol a hi le. Van le record um dei chu ken ka kihet u vang a chu. Ahile, ji ka hung gen khum ahile, ei ka le, i lungthim ka hung thou jap kit. Ji hung lai ka video ka kila, camera kila ka, khen kha din, ji le ma chu, di le jap chai chu, ji hung lai ka. Alim a kilang lang ho kha le, ba he, mi lou bol a kigel jeng in, camera la de la lau lou le um chu. Ahile, keiho la kha le ji te hin te te mo chan kha, aban aban a chan kha kila mo. Mun chom a um to khan, achang le, ei chu revival ko chom a kijing e chun, ei va ging mo le, ko ei ging mo loi le mo. Kei kha ilim a va mo va hile, thugen loi le, ka het tho va. Hiti bol a chun record hi ala um a, kei chun Pastor Thangneo, pachat um tak mai khat. Aman le a houbung mite ho hin knock out a tu le mai thei. Condemn le mai thei. Hile Pathen min a thuk a, a kou chom te ho lak sang le malsomna dong ho jo. Kei kha Pathen cha hina hi. Loupi ka sa mama in a, ji bol a chun i pauchap nau item hi ka va tu kit nom chu le. Songpi chunga in kisa, Jesun ala gen pen kha mo. Piumel chunga kisa le songpi chunga kisa kha ala tekhin a. Songpi chunga kisa pen kha le chu, tui ahung len a, go hung chu, hui hung han vang khan, a foundation kha, songpi chunga le hi ji khan, bang bol a tui le vang, hui hung han vang khan, adet a. Apup lou ahi. Piumel kiti chu leimoi lak, ahilou lei lak a in kisa te kha, tui ahung len a, hui hung hang ahile. A piumel khan atoh man a. Achu in kha chim tai ti kha. Jesun ala gen ahi chu. Ale ji kha, athu he jom te le, athu he mang te atekhin na ahi. Ama thu he jom te chu songpi chung in kisa bul, mipil ati chu. Polam het a chun eiho hi a mingol gol a, ahilou le Bible le va helou mo, va them lou, va sim lou. Jeh tah a khat le ni va gen khom mai mai va tahsan a ahilou le hiti khati tia ei la koi te he ding a chun a mimol chu va hi. Hile le Pathen mitmu le Pathen te a chun mipil ati te chu ihiu ti ka va gen nom ahi. Ajeh chu mipil te chun nunga khankho ding agel u chu. Covid alen lai tah khan kei damlou, ka sungkon u va kinung gen ta le, ka chapa le Mizoram a posting ala hi kha. Covid ban hung um ding kona kha, naote kha, director kha Thanglenlien kitin tin Delhi um in tin. Kei le, Lien, i chapa pa hi transfer hi la bol thei, bol thei u kati. Ale, tha thum sunga chun, Delhi training a va che le, a training kichai a khan order hung pot in, Lamka lam hung jon a da chu, a van va kila ngai lou, Lamka lam hung jon a, a director pa in release bol nom ta lou, ama kha thumang ding, ala hi jeh khan umpi nom in, hung release nom ta lou, hile le, a tu thei chun ko, a van a va kila a release a hung bol a, hijeh chun Lamka lam hi join a hung bol ahile. Ahung bol jou jou khan Covid kha hung hat in, kikul khu gam a ta chu. Koima pot um talou. Hijeh tah a te Pathen in eimalsom eipui dan kati loupi kasa. Kachapa Aizawl um in dan kei ken kom. Boina tung leng kei kata lou ding, ama boina kei che talou ding, ti kavak gel toh kai le. Pathen kachoi le ka Pathen kapa. Kahung dammo phat u khan lungthim jat jat hung jing ta chu. Hospital kiche le la Covid eiti ding u ma. Covid patient kiti chu abol ta, a treatment chu um ta. Mi pakhat pani ke mai chu, hal tak mai lu. Vaccine ati ba Covid damdoi akap u le, ani pum lou ba, bei. Ti hi um ahi chu. Hijeh kha va kiche nang le ei kha le kitung thei. Hijeh tah lai tah a chun nang ngai kha lou ding, angai kha lou ding. Covid la kha hi kaphu kai chu. Kala pun. Hijeh Covid pen hi Nazareth Jesu min thu kape hi pot ta. Kati la khat kaphu ka. Nupa kingaina te le, akingaina mi gol kijen thei talou. Pastor kingaina te le, akingaina vang u kha enkol thei talou. Nupa jite kingaina te ki enkol thei talou. Pa le cha kingaina te ki enkol thei talou. Hijeh tabang hi bol thei kisa le, Nazareth Jesu min a pot tan kati corona kha. Asol doh, anol doh, la khat kala phu ka. Hichu, TS Mimin kasak sak a. Vainu ka en a. Kasopi kholui lama um te hausa khat le nupa kingaina mama jing ei dinga chu inu lam te li. Paisa leu le paisa nei le kilou jeh khan video hoitah va kila va kikap le hilou kachanu kena boi. Jilim jilim kha nasa sunga nei li nei va bol ti ti kati ka va bol sak le. Lim kha nom le alungthim kha phong mama in. Jeh la chu kala phu hi la. Hijeh tah lai tah a chun kava gel nom pen chu. Khovel hi bang bou itoh ding hetlou ahi jeh a khan, la phu them le kipo itoh lai tah a chun Pathen kingin, nasatah mai lungngai tah a hijeh la chu kala sem a ahile, keima lah khan, ti khan, kei le kei kithanmona khan la kala sem a, kala phu ka, ti khan Covid kha le, Pathen thilhitheina sunga nodoh dan khan kala koi ahi chu, khan Satan thilhitheina khan alei jeh in hitin khan lunggel kala nei a Pathen in eipanpi a, tutin in akidam nalai, Pathen loupina chang hen lang. Hichun, mipil le mingol thu ala gen, Jesun ala gen bou le hin, eiho le mipil te ihiuva, songpi chung insa te ihi hi ti, ikitoisah mama jing a. Hichun, thengtho un keima ka thengtho bou in thengtho un ti kha, hi tarik 21 ni a genna la khan ana pang a. Hichun kei ka thengtho un nangho le thengtho nahi khu hi apoimo mama jing a. Ken keiho lah a le kala gen pen chu, nungah ho le talab raja khaini ho hi ne kiuvin. Bailam pen a, pasal hung nei, cha hung nei u le, nao an ding le boi phai chu. Hijeh ban kit a chun hinna le suchom. Sum le athon a kiliu. Kuva khaini beri, kei ka kuva, kuva du tak kala hi chu kei hi. Hijeh hun lai chun Baptist background le hi tho kahi chu. Youth president ho le kala pang sek a. Ahile, nikhat hi in bahara kala uva phai kum kahi uva. Ama hin kei chu Pathen nasem pastor kahi chu eihet ahi chu. Ahile nikhat hi in a kipat hi kahung tai suk a check kon tu Chassad Avenue kon pan dukan ala bol ahi chu. Pan dukan abol a kala um khompi te uva chu. Kamu phat a chun ken le ki-an tak a kipah tak mai a kava tai uva. Ichanu pi matap khat eivah sempeh te kati chu. Ahile, koi matap khat eivah sempeh te kati, ei hi te jing a ta chu na. Ei en in tin. Oja nang chu cha bra em ti chu na. Oja nang chu cha bra em ti phat a chu. Ai, ken ka kihet lou vang hi ei le et dan hi. Achom a ta lam kate, ka ja ka cha. Gen le het talou. Ahivang chu kigen ngal ta ka, ka ne poi le kiti thei talou. Zarda ho chu ka ne poi, sada ho khu mo, jubi lian tak tak ho khu. Thum tak tak khu ka ne se chu. Ajeh chu kochom dang te ho hi Presbyterian i dem se na hi lo mo. Kochom dang te pastor ho dun jin le che bo kuva le ne chu. Achun amun chu gen dang ka tin mun khat hi pastor ho keu Vaiphei sung ho ti thang ti e. Pastor ho sin mun khat hi ka va ti thu khom u le, a kou chun chu le gen da ta he ta la ti vin. Pastor sagi ge ka kichu khom ama room chu ka chiu le, cigarette a la um ta. Kuva chu na lum ta chu na. Pa ta hi ka te e ho pi chu khom nau ti hi. Meitei pa nal te in la ka san no la li te kichu khom na bang hi ka vak ti le. Ei chu, ei nuisan u. Pastor khat chu, ka la ka kiku second vak la dok second ti imu na chu na chu ma vak na vak ne se ka chu la. Ei hi ka ngaitu, ka ngaitu le thienthona hi a poimo mama in. Zia ni kipah chun kei ka kuva ne thai kai chu. A dik chi ti ding a. Meitei nu ei ho na chu. Oja nang chu cha bra a di le kichai ta. Ei chu Christian hina ka kichai ta chu. Ajeh chu Hindu te hi a convert phat ta u le hi le o. Bil ba le ba lo. Ane ka don le kikhel jing ahi chu. Eiho chu, Jesu chu i sopi dan a bang bol le hen le kho lou mo. Kuva ne le hen le kho lou, fu dong le hen le kho lou. Ti dan a hi iu hin ki um ahi chu. Solchah Paul in nangma hi ka lekha thot u nahi ti chu la. Min ei sim khat hi chu. Jeh min ei sim nang ka kihet lou va, nunga ho le, ka lam ne, ka ni ne, ka tupa ho Christmas manga khat hung uvin tin Senapati ha OD a kun technician khat hung. Ama khun talap he ma ne khat ma chu, a kin lam ka. Mangpi ji hai sana. Ji he dam na ti hi lou vai ka ti. Ka nga chu ni ngam ta pu. Jingkah khat a kin lam te he ki la. Hai ngai lou le ham ka ti. Chu ma le gen di le hi pu. Neh vang lang le hai chu le haksa chu mo. Hilele, hepina, ngailutna ti Pathen la ngaina lou, Pathen la hepi uva hile. Ko tabang a neh um kha u le, hepina jeh a haisan thei hi kati nom e. Nungah khat in, tangval khat kinga, leitui a, i kingai, i kichen ti le ti, le ju neh kha in ti le, hai ngam ahi khu la. Hichu bang jeh, a doi jeh le, a hepi jeh a. A ngaina jeh a hai ngam ahi chu mo. Hijeh a chun Pathen hepina chu i kikhenpi lou ding a chun Pathen in bol kin, ne kin, don kin ati te chu i haisan kha ama i ngailutna i hepina jeh ahi chu. Thiangtho a poimo e, neh le don. Kuva talap khaini beri. Insunga kiti chu kachate khu thengtah ti dinga, jeh khu bol Pathen jal a chun kei gel hat le hi ding pu. Hilele Pathen in jeh lam lunggel khat ma le pui ding pu. Hichu ka vangphatna khat ahi. Kachapa hi boarding kala koi se kala hi jeh khan boarding kikoi ho hi hung tah le kilungset chu mo. Ama mo kimsak se kai chu. Thakhat chuti hung boarding a se kit ding. Jeh kala chu kingaina mama ka hung le a bekin kai lou diu le kho kisa lou. Ama mo kimsak kha le chu. Ale mi khat hi chuti hung na hi nok lou kimsak pen kha. Ka gel le adih thei tapon. Ka le mol khat ka jik a, khatvei bekin kikhom lou nga vei kati chu. Khatvei kikhom lou chu mol nga kate mol kang hi, mol hi ka sui a ka jik a ka koi. Ka chapa hi nidang ka bol gol a kha ma le lungmong tah kha hung kikhom talou. Hiphat le in ka tun a kikhom lou jik ahi, anu le phok ma ka phok a. Tulai minu khenkhat hi achateu kikhop lou le don lou. Amau lim tak mai va um. Hilam a hin achat kim le kim lou don lou kimai chu. Jeh khu ka thok nom lou pen. Ala hi. Ei chu loi pakhat in a malam ki chu. Chate tai tol tol a kha ijin a kai tol lou va hile, kilunghoi lou va ta chu. Khenkhat chu chate tai ve le le khok sa lou chu la mo. Jeh a chun ahung kai lou phat a hin, kei le in ka tun a nga ve ka jep ahi chu. Jeh kipat chu bi gen kit ngai talou. Tuting a hin le, ei sang sang a le, bekin timing ahile, a unau chom a chu ready sa hi jing. Hiti bul a hin, hiti neh le don lam thu hile neocha le akisukha poi. Pathen loupina chan hen lang. Kei ka ha di kati na hi bou, ka gen ding hi tamtah a um a, Pathen in ma pu jel in tin, tuni hin songpi chung in kisa bul a hin, pil thei tah a. Pathen i tahsan na, ginna chu tahsan na, koi hung kipan ham iti le, het a hung kipan ahi chu. I het diu chu kinah kinel, gucha lacha thil phalou le, het ahile, le Pathen thu chu um jou lou bel ahi chu. Jeh tah a i hung u, pastor te, evangelist te, hotu ten Pathen thu i genpeh u, achang li te maicham i va che uva, i bekin u i kikhop te ho le, haisan ding poi hitin mo. Biakin kikhop le tom ngai hitiuvin, gate a kichena ho le pang jeng hitiuvin, ha pan in pang hitin, corporation le bol hitiuvin. Pathen thu hung tung ngai le jeh a ready sa in kisa jing hitiuvin. Hichu mipil te umdan ahi ti iva gen nom ahi. Hichun thiangthouna ala gen khau jeh a chun thiangthouna hinkho hi neh le don a le thiangtho hitiuvin, sil le chen lam a le apoimo thou va. Inei kham kham a thiangtho kha poimo a. Pathen chu thiangthouna ana hi jeh in. Hichun khamthei thil bol ho le haisan hitiuvin, abol nalai um le ihepina jeh a hai ngam thei hi ngai chu, chan ngam ngai chu, hichu Pathen thu hi jeh in, tuni hin kei le kuva du tah mai chu kala hi vang a chun, Meitei nun eiho kipat a chun ka kuva ne ka hai tova, chun, haksa le kasa jeh uve. Min eite pa kha, sudik hitiuvin, min eite pa kha, Pathen loupina kilhana dingin, thiangthouna nei chet thei dingin, Pathen khut a kilhana nei thei dingin, Lalpan athu igen te ho chu thakin eimanchah peh kit tahen lang. Tuhin minute 15 nei, minute 5 sung pauchapna va nei tin, hun vop tuna va gen gol in, ileng tah un Pathen keng gol in pauchap hitiuvin, thiangthouna hinkho ijaina te ho le mo. Don hitiuvin, chutah le eiho, kochuam upa, pastor te ho le kium nalai mai thei mo. Chukha le neh le don lam la thiangtho va, bang lam bang lam a le thiangtho thei na pauchap khom hitin, ipauchap nau jong in a chun pastor Ngamlu, mo. Aman pauchapna, keima hung topna le, keima hung khana, ibang ni, pe ding ka ba hetsah hen la, tuni leng un thiangthouna nei, ti pauchap tiu le. gamsung le ka namsung. Nangma kou thei nalai phat neipeuvin tuni a kon jong, hiche lai mi hitia kei kahung lhai khom. Kijat dia thu kajah jeh uva hung kisukhom a kalungkimna ho, nakoma hin pulut hilouvin, lungdam tah a gamsung gam leiset ho neivelphutpeh uva, nangailutna noiya kakhopi ho neikoipeh uva tuni a jong, nangma thupeh nit theina laiya hin khut le phat pha neipeh uva, thupeh nit ding ho jong neipeh uva, tao le thum thei ding jong neikoipeh uva, phat lemchang tah neipeh u toh lhon in, Pakai tuni nikhon jong kaphat atop lam jong neipeh kit tauvin, kakipah uve Hepa. Hiche laitah hin, nalekhabu thenga kahung kihou kapu solchah Paul in, nangho Christa lekhathot nahi, vannoi mite sim thei ding kahiu hinam ti hi tuni kakikhom cheh theina diuvin nalhachapa a konin ngailhahna kanei. Pakai, keiho a kona nangma min nahin mudoh tengle, nangma tahsan lou ten namudoh tengle, nangma thu helou ten keiho kona Pakai nangma loupi jeh mudoh tengle, nangma loupi phongdoh nam mi kahi diu. Tuni chana Pakai, neingailu uvin, neilungset uvin, thugil tahtah nangman neiseipeh uva, kalamlhah le navang kache khel louna diuva, kabol diu katoh diu ho neiseipeh uva, tuni chana tongjong thei a neikoina ho jal in namin loupi kathangvah uve. Kakimanchah nau sunga hin mihem hina, Pakai, kabol khel ho, kagel khel ho um jongle lungset in neingaidam un lang kitup kei chan, tu kiti nidan phat na, Pakai nangma lekhathot kahi nau pa hi, katahsa chung uva jong polam mitvet a hung pot ding, lhagao lunggel a hung pot dinga kadeisah nau kahin thum ho jouse a, phatthei neiboh peh tauvin tin Pakai Jesu minin kahung tao ahi. Kipa umin, Reverend Kuakul in Pathen thu ngai lung um tah, ijah a kona itahsan ahi, tahsan te chun thina hin koman diu ahin. Ajeh chu eiho hi Pathen lekhathot ihiuvin, atahsan lou ho dinga vetton thei a, sim thei ding, vetjui thei ding um u hite ti thupi mangcha a, ngaitah a houlim thupi chule tilkhou neilah piu, themgao pu chunga jong kipa thu isei u ahi. Tuin vahchoi la isah diu, hon lang, la lamkai hon Pathen vahchoi la ngaitah in khat nasau hitin, isah chai chai teng ule program kitup tah a ichaisah jiuva, kipa thu Pu PS in, kipa thu Pathen henga hin lutpeh uvin tin, tuni program ikimanchahna chan chu ding tai. Chigenthei lungdonna koma hin, ipi ho kikhom tau hitin. Kon hi pumin ka nga e. Misemse nu, vannoi loupi pen a tou ka Pathen. Seraphim te na vahchoi jing e. Gabriel in kilom tah in nakinpi. Chate, aphat phat neihoupi ma. Na lhagao a nitin a, nikho janga val ka taokhomna uva jong eiumpi jing jing Pathen ka thangvah. Vannoi leiset a kilai lai a, keiho nam lhomcha, lhomcha, ka ngailut ka chate, lhagao a ka lhan nei ve nei, ti ka kipa. Nangma ngailut ka chan hi, ka kipa ve. Nangma ngailutna ka chan u. Ka thangvah ve, na loupi. Leiset a na thilsem jouse ka vet, ahile tuni phat hi. Na chate, Kuki Zo chate hi. Na ngailut pen le, na vangboh pen kahi ve, iti jong ka kipa ve. Leiset mi simsen le ho sanga jong, na lungset chang kahi tauve, ka kipa ve. Van mi hon na kipapi kahi tauve. Leiset hinkho mang nalai tauve. Van mite kasah tauve niti. Ka chate Israel te ka nam. Lhen Israel te jong. Tahsa amaho ka lhen e. Lhagao in nangho ka lhen e nei ti uva. Na lungsetna nei phonpi uva. Himang ngailutna nei chan u hi ti ka kipa u hitai. Hijeng jongle tuni phat chan geiya nei phat lou lai. Ka nam mite ho simsen lou. I kan lo dim ta ne pa. He pa. Nangma ka pe lou. Nangma nen pui pi ne pa. Na loupina hung mu ve ne pa. He pa nga ka la tur jong. Ai ka vantil le vantil ho. Simsen lou deisah pi ma. Ngailutna jal a gal neilou bang a um ta nei chong lou se. Kipa tah a thanom tah a eikou mana. Na chate jan in nikho tina nangma ka hung thangvah se. Ipi kou hitam. He pa phat lou ni pi he pa. Keiho dinga gal ning sempi u iti jong ka kipa hitai. Ahithei pouve. Na lungthah jeh uva gal a ka kou nahi uve. Ka koma ka wing nom nahi uve nei ti u hi. Ahithei pouve ka nam mite ho ne pa. Keiho mang kahe uve nei ti pa. Meitei gal a nei kou u iti ka kipa u hitam. Huti le tamtah simsen lou damna che ding ka mu ahi. Tuni pa ne pa. Na chate nei ngailut. Nei ngailut tol a nei kou ahi. Nang nom phat phat na nung a. Gam te jong nangman na nei phat phat na phat pen dinga nei pe uva. Ijakai nangma loupina na chate ni lamkai jing tauvin tia na khut tha tah a ka hung kipe doh ahi he pa. Tuni phat na. Lungset. Na chate ka kipuihoi nau jouse he pa ijakai. Nangma loupina le na phatna ka bolkhel ka seikhel nei ngaidam in lang. Phat nom tah nei pe jal pen ka kipah ve tho pa. Jing nikho teng le phat nom tah nangma houna. Nangma vahchoina phat, nangma min loupi suhlangna phat. Phat tah. Nei mansah kit uvin tin, na henga kahung thum kit ahi. Ka bonchauvin na phatna nei lauvin. Damtah in na seimang chun chu vantil eilhonpi uhen. Boina te, tenga kon nei lau uvin lang. Na chate hi, chutobang chun lekha simdoh thei phat a. Ahelou lai hon, keiho a kona nangma phatna, nangma nei ngailutna asimdoh thei dingin. Tuni phat a, neh le chah phalou nea, thenlou le hinkho kimang ho jouse jong. Angah uva, nangma loupina dinga hinkho mang. Pan ta dingin phatthei neiboh un tin ka taona ahi. Na henga ka thum ka taona jouse lungset pen ka Pakai Jesu min in nei sanpeh un. Amen.